Jitimbak. Beureutoh teubiet mata nyoe, mata teubiet awak nyan. Nyoe utak meunayah. Nyang keunong gulong, siôn ija krông, cit nyang na geuba, aneuk leuek putu, ateueh trieng beutong, ateueh bak nibong. Aduh, saya mati tu malam. Dia mati terus mati. Mana buang tak tahulah. Apa dicek panglima tak tahulah. Amai kuah. Ya, Bu. Ya, Bu, ngentang na. Ithok ngon ubeng. Bilon bakat meualon-alon. Nah, inilah lokasi penemuan dua karung kerangka manusia. Walaupun dari pihak kepolisian atau Polres menyangkal bahwa kerangka yang ditemukan itu bukan kerangka manusia, melainkan kerangka monyet. Tapi kita yakin bahwa itu adalah kerangka manusia. Laju aneuk bawah nyan balek lom lôn keudeh tamong lam kamba. Dipeulhon, diplôh ôk lôn, dipeulhon, dibuka bajèe, buka semua lah, sapeue-sapeue dan tinggai. Telanjang lheueh kan. Lôn hamil 8 buleuen. Pajan jeuet tagisa, jeuet sagoe tangieng, itôb lam jantong, meukeupong-keupong, jigulong lé bala. Nama aku Mansati. Pekerjaan tani. Kan ke sawah lagi lah, Pak. Ambil pinang tadi. Bikin, nggak ada kerja lagi, apa lagi. Dari bagian terjadi tu, hari pagi, bangun subuh tu, pigi ke sungai, apa, mengambil wudhu, siap sembahyang. Lalu di apa, tanyanya, "Bapak mana?" Aku bilang sama dia, kan kita kan bohong. Kita kan takut juga. Aku bilang dia udah pigi, udah ku apa, tu sembunyi dalam kamar. Oh, mengambil apa? Mengambil mayat lah tadi, jenazah tadi. Apa ambil airnya, siram terus. Angkat, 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 empat, empat, lima, lima, satu orang. Udah apa, hitam semua. Keujeuet mak jinoe nyang keuh nyang kubiet pineung nyang bunoe. Ha, keunan leumah jih bunoe. Lheueh nyan na awak nyan meusapat-sapat batée bak panté neuk, nyang keuh lom peusapat. Nyan teumé péng bacut. Nyang geukeureuja laén hana lheueh nyan payah, keureuja lam paya bacut. Nyoe teuk watèe-watèe tanyoe paya. Inoe ka hana lom paya. Ha, nyang geuh. Watèe keujadian awai-awai nyan, kamoe rumoh, jiteungoh mak bu, cok bu na suba cok bu, teuka jih moto ideh. Bak leuen rumoh nyan. Saboh moto. Lhèe peue uroe nyan hana teupeue lôn. Trok digop inan tron, laju lingkeue rumoh. Lingkeue. Tidok dinan di tawök. Bu, bu. Ada bapak rumah. Na bapak rumah na. Tawök. Tawök ban. Dia nyan di pingan bu bunoe gohlom diseuek bu, beungoh. Gohlom dipajoh bu. Ba laju ngon pingan bu bunoe. Trok keunan, lheueh paki, lheueh disipak, lheueh dipoh hana teuingat lé lôn. Reubah. Ditimbak laju. Timbak, keunoe na mantong leuweue jih. Na mantong bak kalon. Timbak keunoe tinoe, reubah, reubah meunoe ulôn keunong. Ulôn keunong pantan, hana teupeue lé. Nama saya Yurida. Pekerjaan ibu rumah tangga. Umur sekitar 35 lah. Ya, ngurus anak aja, lain nggak kerja lain nggak ada. Kami nggak tahu apa-apa waktu dibakarnya, dibawanya itu nggak tahu kami. Kami udah mayat dapat kami. Waktu dibakarnya kami nggak nampak. Udah itu pun udah pulang mobilnya. Mobil aparat tadi udah pulang ke sana, baru kami keluar dari rumah sekolah. Keluar dari rumah sekolah, barulah kami cari saudara tadi kan, ayah adik tadi. Itulah nampak di satu rumah itu asapnya apa, hitam kali kan, bau amis sekali. Kami datangi situ. Udah berapa, udah terbakar semua situ, nggak ada lagi rupa-rupa orang. Waktu tu kakak di sinilah tempatnya. Di sini ngumpul semua sini, mama, adik, kakak, semua kami kampung ini semua sini masuk semua. Nggak ada yang keluar, yang kecuali lelaki yang di luar kan, kami perempuan di rumah semua. Anak-anak kecil lah, yang lelaki sebesar adik tu yang bisa masuk sama kami. Meukru seumangat dek putéh leumat, po cuding padé ka trép hana lé tameungieng mata. Saboh di timu lagée geutanyoe nyoe, saboh di barat jinoe tan meupat waréh syedara. Di nanggroe Aceh teumpat lôn lahé, di ujong panté Pulau Sumatra, di meuprang ureuëng hana reuda lé, tan soe ék pike, wahé syedara. Meunanggroe Aceh mantong lam karu, barat ngon timu hana lé reuda. Neubri keu jalan, oh ya Tuhanku, bék lé na karu di Aceh Raya. Na aparat ceubeuh bukon lé, ngon larah beudé ureuëng jipoh bak muka. Banyak mobil masuk di sini. Nah, kan? Yang ditangkap pukul 1 malam. Sedang tidur lah, diketok pintu. Bukan diperiksa, dihantam dulu sama rotan. Baru direndam. Lepas itu ada berapa tahun, dilepas lagi, ditangkap putih. Ada berapa bulan lagi, ditangkap lagi. Apa salah saya tak tahulah. Sampai sana dihantam sama kabel, sama rotan, sama air itu, sama diborgol, ditangkap. Saya macam inilah. Masih tidur pakai baju ini. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, badan lagi, ya Allah, apa, ya Allah. Tempat siksaan dunia, ya Allah. Badan lagi, ya Allah. Hana nampak mengadu, ya Allah, beumeuningka dan wajah, ya Allah. Baik siksa lé lôn, ya Allah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kemudian saya dimasuk dalam taik lah. Dalam taik, dalam kencing lah. Tapi tak ada gatal. Direndam dalam taik tu, kan. Kemudian lagi, sudah pagi pukul 8, naik ke rumah, di atas rumah inong tu. Dan lepas tu, tidur saya. Ngorok. Ngorok tu. Dihajar lagi saya. Tidur. Kolam di sini. Orang yang buni kan diikat terus di sini. Orang mayat-mayat itu kan. Semua mayat ini. Dipukul, dipukul. Jadi jenazah dipukul ini ada di korek ini terus dihantam. Tempat sumur itu kan. Sumur itu air mandi saya tu. Bukan tempat mandi dan tempat disiram saya, masuk air dalam mulut. Ha, inilah. Sumur itu. Kemudian, kalau perempuan itu telanjang main voli. Suruh main voli. Pukul 10, pukul 4. Main voli. Di lapangan di pinggir rumah gedung itu. Ka tiep nyoe iboh lom latih nyan, di gila-gila. Boh kreh binoe, raya. Gila bak pruet. Bak pruet gila. Boh kreh binoe. Hai dua-dua droe gila, igrob peudeh ngon batu. Ipukam si beuraya. Gudum, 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 gudum na. Oh, tra-tra ipoh nyang keu ngai bungsu. Gudum, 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 gudum ipoh. Habéh setelan bungsu nyan. Anan dipoh nyoe 3 minggu ipoh sabe. Ipoh sabe. Nya, ibu igoe ngeutang. Oh. Ipoh sabe. Ibu igoe, ha. Ha, meunan ibu. Ha, meunan ibu. Icok beng, ipak, pak, ipeh. Isuh lom, dam, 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 isuh. Dam, dam, isuh lom. Aku ka lam geulinyueng duek darah. Lam idong duek darah, lam babah duek darah tanyoe. Nyan. Nyan duek darah, buh nyan pajoh. 15 menit. Habéh mandum. 15 menit ka ibu igoe. Nyang koh beuet pri. Hana ikhém lom lé ibu igoe nyoe. Hana. Telanjang. Hai lu kolor. Anan ditop nyan dipéh labang inoe. Dipéh labang inoe balok. Dipéh labang meunci inoe. Anan rubah teugom, igila di labang nyan tu. Bak kayèe ya. Itu nyoe kayèe ya. Ipéh labang inoe, ipéh rabung. Ka meunoe. Ka meutipék meunoe. Balok tu binoe. Nan ipéh meutipék meunan. Ka meutipék meukeumai inoe. Lheueh meukeumai inoe, diteucueb nyoe meunan ka rubah. Ah, nyan ka keuh han jeuet tabeudôh. Labang kai jameun lasoe droeneuh jeuet tabeudôh. Anan imat bak kayèe nyoe, bak ujong nyoe imat, ipeubeudôh. Ipeubeudôh tanyoe. Suami lôn Ibrahim Abu Bakar. Thôn 90, tanggai 25. Thôn 90, tanggai 25. Bak jeuem poh 11, keujadian ditembak. Hah? Kan peugah nyang ilée nyan barô eunteuk kan. Nyan tasambong eunteuk kan. Nyan, masa nyan lôn mumè 8 buleuen. Mumè hamil 8 buleuen. Tembak lakoe lôn. Gobnyan ka 2 buleuen hana geuwoe peugah. GAM. Lakoe Ibu Rukiah GAM. Nyoe GAM le péng. Nyoe pula ganja hana peugah. Hana salah buet lakoe lôn. Jak jok aneuk bak wan nyan balek lom lôn keudeh tamong lam kamba. Dipeulhon, diplôh ôk lôn, dipeulhon, dibuka bajée, buka semua lah. Sapeue-sapeue dan tinggai. Telanjang lheueh kan. Lôn hamil 8 buleuen. Maklum lah kan. Sikin, bestôi, kèh gas, minyeuk bensin. Iplè lam ôk lôn. Diplôh ôk, iplè ju minyeuk, isumanoe ju ngon minyeuk. Nyan ipeugah meutot. Nyan hana meungaku lakoe GAM kubakar ikheun. Kon kubakar. Lôn dak neutot pih kon. Lakoe lôn jak mita raseuki. Geujak u keubon geupula kacang, geupula coklat. Nyan. Hana panen ganja, hana sapeue-sapeue awak nyang hana teulibat geupeugah. Ureueng gasien jak mita breueh mirah sare. Man neutudoh macam-macam ulôn hana, nyang göt ulôn geupeugah. Masalah neutot-tot, nyan sisak bestôi lam babah, yuha babah, sisak sikrek lam babah. Nyang keumaluan sikrek, sisak bestôi. Nyan beudôh sikin meukoh ôn linyueng. Meuhana meungaku hana teutot lakoe, ôn linyueng putôh. Silakan bak lôn, Tuhan hana dua, satu Tuhan dua. Nyan siuroe simalam. Nyan ipuwoe. Ipuwoe ditoh ujeuen ubit raya, ujeuen. Ka maghrib. Ilôn aneuk saboh kutingkue di pruet raya, saboh kumat bak sapai. Han mijak intat siat. Kuwoe dari Rumoh Geudong, kuwoe u Cot Tunong, nyang 'oh na jarak. Ruang dijadikan tahanan. Ini ruang tahanan. Berbentuk kamar. Nah, ini bukan kamar ini. Seperti teras, berbentuk teras dan ini kamar, kamar, kamar. Dan di belakang ini masih ada bekas yang di sini, ada kolam kecil di sini. Di dalam kolam kecil ini ada dipelihara yang namanya ular piton untuk nakut-nakutin orang yang ditangkap itu. Nah, inilah lokasi penemuan dua karung kerangka manusia, walaupun dari pihak kepolisian atau Polres menyangkal bahwa kerangka yang ditemukan itu bukan kerangka manusia, melainkan kerangka monyet. Tapi kita yakin bahwa itu adalah kerangka manusia yang dijumpai di dalam tempat pembuangan limbah yang dulunya dipakai untuk pembuangan limbah hasil pada Wiralano. Igidong-gidong. Pokok jih ipeugét nyan tanyoe. Ngon binatang mantong gét, mantong gét binatang. Nyan ban buet. Nyang meugrak awaknyan ipoh. Roh meutangki sabe. Di hana abéh nyang pike, ipeurubah ilheueh-lheueh lapan-lapan iteubiet ék. Bak-bak dada geuh nyan itak-tak. Itak ngon parang. Maka dari uroe nyan, dari uroe iteumeung phon nyan, jeuet takheun watée nyan isiksa nyan uroe-uroe malam. Iseutrom watée malam. Setrom. Iseutrom. Padub goe disetrom watée malam? Meunyoe disetrom nyan, seulama idrop nyan rab tiep malam. Tiep malam disetrom? Sekitar, bak na salah lôn kan, sekitar 23 uroe lôn hinan, nyan keujadian jih malam. Na ipeutamong moto mugreb nyan. Na iseping ipeutamong moto, moto jumbo. Jadi watée nyan lheueh ipeutamong moto jumbo sekitar poh 11.30 na. Na su ureuëng klik. Su ureuëng inong klik. Jadi antara lôn nyan ikurong bak kama keuh. Kukalon rot jeureujak nyan. Kujeungeuk. Kukalon ban moto nyang na isuson santeut dong teuh, iteut. Angkeu nyan lam ban nyan su ureuëng. Na nyang idrop ureuëng inan, lheueh ilanyang geuh he. Itek-tek ibi keu keumpeu asée. Awaknyan. Ureuëng inong nyan? Kon nyan, sandra laén. Meuka watée keujadian lôn itheun nyan nyang ureuëng nyang itek-tek nyan ibi keumpeu asée lhée droe. Malam phon nyan dua droe. Watée ka toe-toe ngon peulheueh lôn sidroe. Watée toe-toe ngon peulheueh lôn ureuëng inong. Ureuëng inong lagée nyan cit keujadian jih. Ilakée amphon. Amphon, amphon, amphon. Pada saat kejadian, sekira tanggal 23 November 2003, pada malam-malam itu kami disiksa dengan menggunakan, ada pada suatu malam saya disiksa dengan menggunakan plastik. Dia, orang itu mencari aspal, aspal nggak dapat. Aspal nggak dapat, kemudian dicarilah plastik, digulung di kayu. Kemudian plastik itu dibakar, dilelehkan ke atas tangan. Jadi bisa dibayangkan bagaimana sakitnya dilelehkan plastik itu di atas telapak tangan. Jadi, karena saya jawab itu-itu aja, akhirnya saya dibacok. Dibacok pakai parang itu. Dibacok pakai parang, sampai apa? Sampai luka. Kalau mau dilihat boleh. Bekasnya memang masih ada. Bekas apa? Bekas luka. Kalau mau dilihat. Ini bacokan pada saat diinterogasi. Setelah bebas, waktu itu bebasnya itu kan karena ada perdamaian. Saya bebas sebelum waktunya. Saya diputuskan hukuman itu 3,5 tahun. Saya menjalani hukuman di Langsa, di penjara Langsa itu sekira 6 bulan. Sisanya saya jalani hukuman itu di Lamongan, Jawa Timur. Ya, itu persoalannya. Jadi, sampai hari ini tidak ada satupun, baik di pemerintahan maupun lembaga-lembaga yang selama ini melakukan pendataan terhadap korban, yang berani menyimpulkan berapa jumlah korban di Aceh pada masa itu. Bukan hanya Wiralano ya, tapi secara keseluruhan itu belum ada yang berani menyimpulkan. Ada yang menyebut 10.000, ada yang menyebut 20.000. Itu hanya angka-angka yang diduga-duga. Dulu kami dan saya salah satu tim dalam investigasi pencarian orang hilang, data-data orang hilang. Kita sempat melakukan verifikasi lah istilahnya ya, sekitar 198 orang hilang di Aceh. Dan data itu sudah kita serahkan ke Komnas HAM, tapi tidak ada tindak lanjut. Ya, akhirnya ya, itu kan makan waktu. Makan waktu, makan biaya, makan energi. Nah, ini yang tidak dipahami oleh para aktivis. Gitu loh. Oleh karena itu kami bekerja pelan-pelan, kerja pelan-pelan. Untuk mem-BAP para korban itu gampang kita datang, apalagi kejadian Jambu Kepok. Ya. Kita datang aja ke kampung itu. Dapat semua. Dapat semua. Nah, untuk misalnya kasus Rumoh Geudong, itu kan korbannya kan berserak itu di seluruh satu kabupaten, bahkan bisa lain kabupaten. Nah, itu harus dari mulut ke mulut. Kalau pelaku, itu susah, susah. Apalagi pejabatnya militer. Pejabatnya tidak berada di Aceh. Ya. Kalau yang militer, umumnya sampai sekarang belum. Militer itu biasanya, ya, yang sudah kita alami, kesulitan dalam berkoordinasi dengan Mabes TNI, itu satu. Jadi pertama kita cari dulu. Kita cari di mana dia posisinya. Yang kedua, ternyata militer-militer ini juga ketakutan dipanggil Komnas. Ya, ketakutan. Jadi punya efek psikologis. Nah, yang saya bilang komandan itu, apa, militer itu misalnya komandan operasi pada saat itu kan dia sekarang udah, bahkan udah ada yang bintang, ya, pensiun bintang. Kedua, ada komandan-komandan ini yang sekarang kondisinya sakit. Ya, kena Parkinson, kena stroke, dan sebagainya. Dan rata-rata, ya, yang berindikasi melakukan kejahatan pelanggaran HAM berat, itu rata-rata sakit. Rata sakit. Nah, itu mungkin hukuman Tuhan, ya. Kita nggak tahu itu. Nah, tapi sampai sekarang, yang dari militer itu umumnya tidak akomodatif terhadap panggilan Komnas HAM. Saya juga menjadi tanda tanya besar di dalam diri saya. Karena melihat mereka diperlakukan seperti itu, ya. Kita logikanya begini aja, melihat orang yang stres saja, dia bisa galaunya minta ampun, kan. Banyak orang bunuh diri kan karena stres, frustasi. Tetapi para korban ini, mereka sudah suaminya dibunuh, ya, dia disiksa, gitu. Kemudian hidupnya miskin, dan hari ini juga tidak ada kepedulian dari pemerintah, tapi mereka masih bisa bertahan hidup. Nah, ada sesuatu yang saya temukan selama saya melakukan penelitian di korban itu. Pertama, keyakinannya kepada Tuhan. Keimanannya kepada Tuhan itu membuat mereka bertahan hidup. Gitu. Dan mereka terus berusaha keluar dari, apa namanya, ketakutan masa lalu itu. Kalau lewat Rumoh Geudong, aduh, ini macam masih ada takut lah. Tak boleh tanya itu pemerintah, pemerintah lancau tu. Tak ada. Tengoklah ni, ada pergi dalam pasai-pasai itu macam mana. Kondisi di Aceh macam mana. Tengok. Sama saja belum perdamaian. Apa perdamaian ini? Uang pun nggak, dari uang pun sampai ke rumah-rumah ini. Coba tengok. Hari itu kan ada perjanjian rumah. Rumah bilangnya kami adalah anggota 16 orang ini, ada dapat rumah satu. Udah difoto-fotonya. Udah mana ada, nggak ada pun. Udah apa pilihan hari itu. Nak ada, nggak ada bunyi lagi pun. Di jantung aku ini berdebar. Kalau nampak aku dia nampak nengok nyan baju loreng tadi, deh bakal masih pun orang kampung. Berdebar, nya ini kepala kayak gini, tak kayak mana? Pusing. Tak banyak juga apa cara apa-apa ngomong-ngomong ini gitu, tapi nggak ada nyampenya. Maksudnya ngomong-ngomong aja tapi nggak ada buktinya kan, nggak apa, waktu apa orang pergi ke sana pun nggak ada. Iya, iya, kumpul kami udah tu apa bilang ini dana ini dana itu, tapi nggak ada juga sini. Kami maunya ya selagi udah sampai ini sampai sekarang maunya sukses lah kan, tapi nggak ada buktinya. Ngomong-ngomong aja. Harapannya ya supaya kalau memang perundingan itu, perundingan yang terjadi itu memang ikhlas, hasilnya itu yang memang sudah didapat itu adalah hasilnya itu memang seperti yang ditulis, tolonglah direalisasikan. Supaya kesejahteraan masyarakat itu ada, kesejahteraan masyarakat itu ada, khususnya mantan-mantan kombatan, janda-janda korban konflik, anak-anak yatim itu memperoleh kesejahteraan. Karena itu semua tertuang dalam MoU. Semua itu tertuang dalam MoU. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Jaroe lôn 10 di ateueh ulée. Meu'ah lôn lakée bak kaum dumna. Jaroe lôn 10 di ateueh ubon. Salam alaikum lôn teugur sapa. Jaroe lôn 10 bôh sikureueng, syarat ulôn kheun tanda mulia.